Nyob zoo, kuv muaj ib co lus hais los ntawm ib tug niam tsev. Peb yuav coj li cas peb thiaj nyob tau nrog peb tus txiv mus ib txhis? Hnub no kuv muaj peb nqi lus kuv xav tham txog. Nqi ib, zam txim. Nqi ob yog hais lus zoo. Nqi peb yog ua tsaug. Txawm tias yav tag los koj tus txij nkawm ua tsis zoo rau koj, ua rau koj mob siab tu siab, los koj twb tseem yuav nws, koj tseem yog nws tus poj niam, ces zam txim rau koj tus txiv. Koj yuav xav hais tias, tab sis kuv tus txiv twb yog tus ua txhaum rau kuv, ua cas nws tsis los hais thov txim rau kuv? Koj yuav tsum zam txim rau koj tus txiv es koj thiaj li tsis khaws cov kev iab kev daws lub qawv rau hauv koj lub nruab siab uas koj khaws chim rau koj tus txiv. Koj zam txim rau koj tus txiv, koj thiaj li muaj kev kaj siab, koj thiaj li tsis nyuaj siab. Ho yog koj tsis zam txim rau koj tus txiv, ces koj tab tom khaws cov kev iab kev daws ntawm no los lub koj lub siab, haj yam ua rau koj nyuaj siab, ntxhov siab thiab haj yam ua rau koj laus ntxiv xwb. Thaum koj zam txim rau koj tus txiv tawm plaws hauv koj lub siab lub ntsws tuaj, koj tus txiv yeej yuav tsum pom koj txoj kev zoo. Nws yeej yuav tsum tig los hlub koj, los ua zoo rau koj. Ua txij nkawm nyob ces tsuas kawg yus zam txim rau ib leeg ib tug es yus thiaj nyob tau ua ke mus tag ib txhis. Nqi lus thib ob yog hais lus zoo thiab xav txog txoj kev zoo uas koj tus txiv ua rau koj. Hais lus zoo zoo rau yus tus txiv. Talk less and listen more. Tej cov lus es yus tham nrog yus tus txij nkawm es yus paub hais tias yuav ua ib qho lus sib ceg xwb ces yus ua twj ywm zoo dua. Koj xav txog koj tus txiv txoj kev zoo uas nws ua rau koj. Txawm hais tias nws ua me me xwb los yus nco nws tej txiaj ntsig hais tias nws ua zoo rau koj lawm. Es yus xav txoj kev zoo ntau tshaj li txoj kev phem. Thaum koj muab txoj kev phem xav ntau dua ces koj lub neej yuav mus rau txoj kev phem. Tab sis yog koj xav txog txoj kev zoo ntau tshaj ces koj lub neej yeej yuav zoo dua. Thaum peb ua nkauj ua nraug peb twb sib sib nco, yuav mus taj laj saib movie, mus ua si qhov twg los peb twb xav xav mus ua ke. Twb sib sib ntshaw thiaj li sib sau los ua lub neej es yus zam txim rau ib leeg ib tug. Nqi lus thib peb yog lus ua tsaug. Ib yam li nws nqa khib nyiab pov tseg, tej thaum yus nco tau los yus ua nws tsaug. Ua tsaug uas koj txiv koj pab nqa cov khib nyiab ntawm no pov tseg. Tej lub sij hawm yus tus txiv ua cov hauj lwm hnyav hnyav los yog nws nqa khoom hnyav hnyav, yus hnav thwm nws lub zog txiv neej es yus ua yus tus txiv tsaug hais tias ua tsaug koj txiv uas koj pab nqa qhov khoom hnyav hnyav ntawm no. Yus ob niam txiv twb koom siab coj me nyuam mus ua si, tab sis kuv tus txiv yog tus tsav tsheb ces no kuv hais rau kuv tus txiv hais tias ua tsaug uas koj txiv, hnub no koj tseem coj peb tuaj ua si thiab es los lom zem kawg nkaus. Kuv coj li no kuv tus txiv hlub kuv tshaj qhov qub. Thaum koj sib sib hlub lawm lub niaj lub xyoo mus lawm sai sai kawg nkaus. Nej pom qhov twg zoo los kawm mus, qhov twg tsis zoo los muab tso tseg. Ua tsaug rau ib tsoom mloog sawv daws.